Meda dau sauma na masu, da masu mada. Tamai keimami vakalomalagi, kemuni na Kalou levu, kemuni na Kalou kaukauwa, kemuni na Kalou qaqa, kemuni na Tui ni veitui, kemuni na Kalou sa bulia na lomalagi kei na vuravura. Keimami sa dabe na lewe ni vavakoso levu e Centenary, me keimami vakarorogoca na nomuni vosa. Ni qai vosa vakalougatataki ira na noqu itokani digitaki, era na talanoa tiko yani na nomuni vosa ena siga levu vinaka nikua. Keimami kerea na Yalomuni Yalo Tabu, mo ni qai mai vukea na kena tei ka kadre na nomuni vosa ena yalo i keimami. Keimami sa qai masu, sega tale ni dua na yaca, na yaca ni Luvemuni duadua ga ko Jisu, neimami isoro kei na iVakabula dina duadua ga. Se bera niu na wasea yani na noda vunau ena siga levu vinaka nikua, taumada au vakavinavinakataka na Kalou na neimami mai vakaitavi rawa na lewe ni mataveitokani ena loma ni macawa oqo. Keimami loma ni macawa oqo mai na Moniti kei na Vakaraubuka, levu sara ga na ka keimami vulica, io, au vakavinavinaka vei ira na noqu itokani ni ra vakaio rawa na nodra rawa ni lako rawa mai ena veisiga mai na, me yacova sara na siga nanoa. Ni levu na ka gauna oqo sa keimami ogataka tu na tabagone ena gauna oqo ena so na ka lako vata ga, yaga, sega ni yaga. Ia au vakavinavinaka ni keimami vakaio rawa na gu dina ni levu ni neimami osooso vakavuli vakacakacaka, keimami soqoni tiko ke na veiyakavi me keimami cakava neimami lotu, keimami veiwaseitaka na lesoni ni macawa oqo. Na gauna tukuni kina vei au meu, na gauna au curu mai kina na mataveitokani, o yau dua vei ira na dau, so na gauna au yali, so na gauna au tiko. Ia na gauna au lako mai kina, au kurabui ni sa soli tu mai vei au dua na itavi, au kaya, io, sa donu. Au qai siga Moniti ga qo sa kerei au na iliuliu ni mataveitokani meu sa vunau. Au sa rogoca, au vaka au via lomabibi. Io, au sa cakacakataka ga na ka dau tukuna vei keitou neitou taivale, da cakacaka tiko ga vua na Turaga. Emeni. Na noda ulutaga ena loma ni macawa ni mataveitokani na vakalotutaki ni tabagone kei na vuli. Meu tokaruataka tale, na veivakalotutaki ni tabagone kei na vuli. Ena lesoni ni loma ni macawa oqo me baleta na talanoa nei Josefa, eda veitalanoataki tu kina na veika eso e lako curuma o koya ena loma ni nona vuvale, ena gauna e a tu vakabubula tu kina, ena loma ni vale ni veivesu, na vale ni tui, kei na nodratou veisataraki vakamatavuvale. Na talanoa e tekivu mai na gauna e yabaki 17 kina o Josefa, ka gauna tale ga o ratou a volitaki koya kina o ratou na tacina, ka lai yacova sara na gauna e sa liutaki kina na matanitu i Ijipita o koya ena yabaki 30. E vutuniyau na talanoa kei Josefa baleta e vakavulica na neimami bula me segata tiko na ulutaga ni macawa oqo, na vakalotutaki ni tabagone kei na vuli. E tolu na vakasama lelevu ena, meda na tovolea me na vakadeuci ena, ka tauri mai na talanoa kei Josefa ena loma ni macawa me vukea na neimami ulutaga. E kovuti tu kina na cakacaka oqo ni Jisu na nona veitalevi tiko kei na vakavulici ni bula ni tabagone ena veivakabulai vakayalo, e taucoko, e bibi, kei na veisusu vinaka vakalotu mai vale, bibi ni vakatulewa vinaka mai vale, bibi ni vakatulewa vinaka ni tabagone e vakayavutaki ena vakavuli vakaivolatabu, kei na veivakarautaki tawaraici ni Kalou ena noda bula na tabagone. Na imatai ni vakasama, ulutaga, na bibi ni veisusu vinaka vakalotu mai vale. Meu tokaruataka tale, na bibi ni veisusu vakalotu mai vale. Na italanoa kei Josefa eda vulica tiko ena macawa oqo, vakatekivu mai ena siga Moniti ka vakacavari ena siga Vakaraubuka, sa rairai vinaka kina na vinaka ni veisusu vakalotu ka vakayacori vua mai vale. Oqo e basika ena itovo ni bula e vakaraitaka o Josefa mai na loma ni qara ka volitaki mai kina vei iratou na tuakana, ena loma ni vale nei Potifa ka laki cakacaka voli kina, loma ni vale ni veivesu ka laki sogolaki tu kina, ena vale ni tui me lai vakamacalataki kina na tadra kei na veisotaraki tale vakavuvale ni oti na ilakolako balavu ena loma ni 15 na yabaki. E sega ni veisau na itovo ni bula e vinaka nei Josefa ena veivanua kece oqori. Dina ga ni bolebole ni bula e lako curuma, sa bau veitotogani sara ga vei koya. E colata dua na mosi, rarawa, nuiqawaqawa, veilecayaki, mavoa ni yalo, kei na todoka ni vakasama ena veika e vakayacora balavu sara mai vua. E matalia na italanoa ni bula kei Josefa, baleta ni veika kece sara e lako curuma mai, e sega ni vakataotaka se vakalatilati ena nona vakasaqara tiko ga na itovo ni bula e veiganiti kei na veika e lako curuma ena musu ni gauna e dodonumaka ena lomasavu ni Kalou, e ovici voli ga mai kina o koya. Oqo e dusia na ivakarau ni kena yavutaki vakavinaka na nona bula mai vale ena loma ni 17 na yabaki ni veisusu, ka vakayacori vakamalua voli mai vua. Sa bulia tiko na itovo ni rai kei na itovo ni yalo me ciqoma tiko kina na veika e lako curuma voli mai, dina ga ni veivakalolomataki se veitotogani ena ivakamacala ni tovo ni bula ni gauna eda tiko kina oqo. Na cakacaka ni volitaki tamata se human trafficking, veitotogani se veivakasaurarataki, physical, emotional, sexual violence, se veivesu ena kiti, plan accusation. Sa itovo bolebole tu ena gauna oqo. Sa keimami vakatotonaki kina na itabagone mai vale, vanua ni cakacaka, kei na veivanua e veiganiti me cakacakataki kina na gagadre ni tovo vakayago kei na kena vakasaqarai na ilavo. Na veibolebole ni bula vakaoqo sa qai vakauqeta vakalevu sara ena gauna oqo na kena vakayagataki na talevoni ena sala ni veivakacacani, cyber crime, kei na kena saravi na iyaloyalo ni veidauci, pornography. Sa veitalanoataki na veitikina oqo ena veivatavata kece ga ni bula vakalou, vakalotu, vakavanua, kei na veiqaravi ena loma ni taudaku ni matanitu, ena sala me na rawa ni sotavi kina na bolebole vakaoqo, ka keimami taketa tiko kina na luvemuni tabagone. E levu vei keimami sa lako curuma oti na bolebole ni bula vakaoqo, ka keimami colata galugalu voli ga na kena mosi kei na veilecayaki ni bula e dau salavata kaya yadudua se vakavuvale ena veisiga. Kevaka e veitalanoataki vakararaba se vaKarisito na ulutaga oqo, eda na sega ni cakitaka rawa na vatuka ni veivakalolomataki se veitotogani keimami lako curuma na luvemuni mai vale, koronivuli, vanua ni cakacaka, kei na vanua ni cakacaka, kei na vanua keimami vakasaqaqara bula ena veisiga. Sa dusia na italanoa kei Josefa ni tovo ni bula vakaoqo e revurevu ni tovo ni bula vakatamata, ka na sega ni rawa ni yali mai na vuravura ni bula vakatamata. Ena dau kacivi keda tiko ga ena veisala eso me sotavi kina na itovo ni bula vakaoqo ena musu ni gauna kei na vanua eda donumaka. Kemuni saka na neimami itubutubu kei na dauniveisusu. Na italanoa ni noda lesoni baleti Josefa ena macawa oqo sa dusimaka vei keda na sala rawa ni da muria ka sotava ni bolebole ni tovo ni bula vakatamata vakaoqo. Sa vakauqeti keda na bibi ni veisusu vinaka vakalotu me vakaqaqacotaki mai vale, me rawati kina na veituberi ni Yalo Tabu ki na neimami bula. E levu tu na iwalewale ni veisusu sa vakaturi ka vakaukauwataki voli mai vei keda na veitabagauna ka sotavi voli mai kina na ibolebole ni bula vakatamata vakaoqo. Keimami sega ni galala rawa na luvemuni mai na kena veivakatotogani se veivakalolomataki ena neimami bula yadudua vakavuvale, se kena keimami dau veitalanoataki tu vakailawalawa. Eda sa kila vinaka na veika sa yaco tiko. Ia, na kaukauwa ga me sotavi kina ni tovo ni bula vakaoqo sa sega ni cegu rawa na kena veitalanoataki ena gauna oqo. E sa oso na siteseni ni ovisa, vale ni veilewai, vale ni veivesu, vale ni bula, vanua ni veitalanoa se na counselling centre. Ena kena cakacakataki ni bolebole ni bula vakaoqo kei na kena irevurevu. Keimami sa kerekere na luvemuni ni kua ni vakaqaqacotaki vakaukauwa na qaravi ni Kalou o Jiova mai vale. E bula ka tiko ga vata kei keda o koya ena veivanua kece ga, ena veigauna sa vakadinadinataki na veika Sa vakayacora na bula nei Josefa, na nona vuvale kei na kawa tamata na Isireli. Sa vakila oti o Viti na kena dina ena gauna a cabeta vakatamata mai kina na Kalou o Jiova na noda vanua lomani. E kaciva na veisau ni bula ka vakavotukanataki ena kena vakayacori na itovo ni bula vaKarisito, ka ra biuta kina na noda qase na itovo vata sara ga eda veitalanoataki tiko ena macawa oqo. Veivakamavoataki, veivakacacani, veivakasaurarataki, veibutakoci kei na veikanikani. O Viti sa kunea oti na sala me sotavi kina na ibolebole ni bula ni veitotogani ka vakaoqo ena kaukauwa ni mate kei na tucake tale ni mate nei Jisu Karisito. Era sa vakatusa oti na qase na kena dina ena dela ni gauna era donumaka na veika era vakila, veika ka vakadinadinataka. Keimami kerea na luvemuni meda lesu vata tale na veisau ni bula oqo. Era sa vakila oti na noda qase ka cabeta oti mai kina na Kalou o Jiova na noda Viti lomani. Oqo e dusimaka na noda ilakolako ena loma ni gauna ni matanitu vakavuravura se na secular state kei na kena ivakavuvuli se itovo eda sotava oqo me maroroi kina na neimami bula na luvemuni. Na ikarua ni vakasama e vakaoqo na kena rorogo: na bibi ni vakatulewai vinaka ni tabagone vakayavutaki ena ivakavuvuli ni Vola Tabu. Meu tokaruataka tale, na bibi ni vakatulewai vinaka ni tabagone vakayavutaki ena ivakavuvuli ni Vola Tabu. Na bibi ni vakatulewai vinaka sa i koya e dua na ka eda rawa ni vulica na tabagone ena italanoa kei Josefa. Oqo e laurai ena loma ni bula vakavuvale, vanua ni cakacaka, vale ni veivesu, vale ni tui kei na veisotaraki tale vakavuvale. Na veika kece e vakayacora o Josefa ena veilesoni ena loma ni macawa e ivakamacala ni nona vakatulewa vakavinaka ena galala e soli vua kei na kena e vakaukauwataki kina. Oqo e dua na itavi bolebole e curuma o Josefa ni se qai yabaki 17 tiko ga, sa tekivu volitaki mai vei iratou na tuakana. E cakacakataka vakamalua toka mai kina o Josefa na galala ni vakatulewa oqo kei na kena vakasaurarataki ena loma ni vale nei Potifa. Na nona digitaka vakavinaka na ka me vakayacora, sa cakacakataka tiko ga kina vakamalua o Josefa na ivakavuvuli vakalotu ka susugi mai kina mai vale kei na veituberi ni Yalo Tabu ena loma ni galala ni vakatulewa e soli vua. E ciqoma vakamalua tu ga na veika e vakasaurarataki kina ka digitaka tiko ga na sala e dodonu ka savasava ni bula mai na gagadre ni bula vakayago kei na veika eda dau vinakata. Lulu mada ga ko e tiko e yasamu, tukuna vua sa yaco tiko yani. Emeni. E dau bolebole vakalevu na vakatulewa baleta ni rau veisemati vata toka na misini ni veika eda gadreva, se vakatokai na noda emotions, kei na veika eda vinakata, se na noda will. E rau kovuti vata toka na misini oqo ena lomada, se vakatokai na noda soul. Ka dau cakacakataki kina na veika eda gadreva kei na veika eda vinakata ena galala ni vakatulewa e soli yadudua vei keda. Na misini e tolu oqo e cakacakataki tiko kina na vuravura vakayago e wavoliti keda, ka dau semata vata na veika e vakatokai na five senses: sight, hear, touch, smell, taste. Oqo na vuna e bolebole kina na noda vakatulewa baleta na yavavala ni bula eda donumaka, salavata kei na vuravura e wavokiti keda. Ka dau vakauqeta na misini ni veika eda gadreva kei na misini ni veika eda vinakata. bula vakayalo, na vakatulewa sa na vakatau toka ga ena lomada. Ko gona e bibi kina vei keda na ivavakoso me yaco tiko ga na loma ni Kalou. Oqo e bibi kina na kena vakaqaqacotaki na veisusu vakalotu mai vale me rawa ni vakabula na yalo ka vakavulica na lomada ena veika eda vinakata. Kemuni na noqu itokani na itabagone, ni maroroya vakavinaka na veisusu vakalotu o ni susugi mai kina mai vale. Kei na lewe ni soqosoqo eda lewena. Wili kina kemuni na Sunday school se matawilivola ni Siga Tabu, na Junior MYF. Meda maroroya vinaka na veisusu vakalotu eda susugi mai kina mai vale. Na tatadra ni ulutaga na yabaki oqo, na veivakalotutaki ni tabagone kei na vuli. Sa i koya oqo na noda rawata na veivakabulai vakayalo ka vakavulica na ivakarau ni noda vakatulewa me yaco na lomada. Na uto ni vakasama eda vulica na macawa oqo mai vei Josefa, na nona vakarau ni vakatulewa ena veika e vakayacora ena loma ni galala e soli vua, kei na kena e vakasaurarataki kina. Au sa vakauqeti keda meda guta tiko ga na cakacakataka na loma ni Kalou ena noda bula yadudua. Me vukea na kena cakacakataki tiko na loma ni Kalou ena noda bula kei na vuvale eda lewena. Na Kalou a vakatubura na isolisoli nei Josefa, tekivu sara ga mai vale, me yacova yani na nona veiliutaki ena loma ni vale vakatui kei na vanua raraba ko Ijipita. Kemuni na veiwekani, na Kalou e rawa tale ga ni vakatubura na isolisoli e tiko vei keda. Kevaka eda laiva vua na Kalou ka muria tiko na nona ivakasala, dina kina ni nona vosa, ni sa kalougata ga na tamata sa vakararavi vei Jiova ka sa nuitaki Jiova ga, ni na vaka na kau sa tei ena bati ni uciwai. Ena lako mai na drakidrakita ni bula, eda na tudei baleta ni da yavutaki ena nona vosa na Kalou. E dodonu meda yavutaki ena vosa ni Kalou baleta ni nona vosa e kaya, ni na takali o lomalagi kei vuravura, na nona vosa na tudei ka tawamudu. Oya na vanua meda cegu kina na tamata vakabauta edaidai, meda yavutaki keda ena vosa ni Kalou. Sa levu ena gauna edaidai, vosota, vosa bibi, eda sa qaravi lotu wale tu ga. Ka sa sega na gauna eda qarava kina na Kalou. E baleta ga ni wasei vei keda, dusi vei keda, meda mai sasamaki se da talevunau. E lesi tu vei keda. Ka sa sega na noda gauna vata kei keda, o keda vua na Kalou. Our quiet time. Au bolei keda na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma kei kemuni na ivavakoso edaidai, me tiko na noda gauna vata kei na Kalou, baleta ena drodrovi keda na ilumu. Ena rawa ni bula o Viti kevaka da tiko na loma ni bai ni Kalou. Ni da raica na nona bula o Josefa, e matalia na nona bula baleta ni matanataki Jisu voli ga. Mai vale, dina a biliraki, e a volitaki mai vei iratou na tuakana, a lai cakacaka ena loma ni vale ni tui nei Potifa, yacova ni laki vesu ena loma ni vale veivesu. E matanataki Jisu voli ga. Sega vakadua ni drukataka na Kalou e qarava. Bolebole vei keda na lewe ni vavakoso edaidai, o matanataki Jisu tiko ena vanua o cakacaka tiko kina, se na koronivuli o tiko voli kina, se na itavi e vakabita vei iko na Kalou, o matanataki Jisu tiko se sega. E dodonu meda dau cakacaka ena dina. E dau veivosoti me vaka a vosoti ira na tuakana. O lomana na wekamu. Bulataka na bula ni vakabauta. Vuki koya tiko e yasamu, tukuna vua sa rauta na kakase. Meda guta na cakacaka ni loma ni Kalou. Me biu laivi na ka vakavuravura. Baleta na vakatautauvata ni gauna oqo, meda saga, meda nanuma, meda kila ni dua na siga ena duri kina na mata ni veilewai, eda na tarogi a cava sa cakava na loma ni matanitu ni Kalou. Eda sa vakauqeti ni vavakoso kei kemuni na noqu itokani, meda vakatulewa vinaka me cakacakataki tiko ga kina na loma ni Kalou, me vakatuburi kina na isolisoli sa dui tu vei keda, me yaga na noda vuvale kei na cakacaka ni vakalotutaki na vanua o Viti kei vuravura. Emeni. Na ikatolu ni noda vakasama, na veivakarautaki tawaraici ni Kalou ena noda bula na itabagone. Meu tokaruataka tale, na veivakarautaki tawaraici ni Kalou ena noda bula na itabagone. Na italanoa kei Josefa eda veitalanoataka mai ena loma ni macawa oqo, e laki cava toka ena nona tukuni yalotaka o Josefa na veivakarautaki ni Kalou ena nona bula ena loma ni veika e lako curuma. Oqo e dua na itukutuku matalia ena gauna ratou mai sota tale kina vakavuvale, ni oti e 15 na yabaki ni veivolitaki mai na loma ni nodratou vuvale ki na itutu dokai sa taura o Josefa e Ijipita. E sega ni lako tani mai o Josefa mai na veika e vakavulici kina, baleta na Kalou o Jiova, baleta na Kalou o Jiova ena loma ni nodratou vuvale, ka okata me sa tiki tiko ga ni nona veivakarautaki na Kalou ki na nona bula. Na veivolitaki mai vale, vakasaurarataki ena vanua ni vakacakacaka, biu e valeniveivesu ena vuku ni veibeitaki vakailasu, vakamacalataki ni tadra ena vale ni tui, kei na itavi dokai e Ijipita raraba, e tiki ni nona veivakarautaki na Kalou ena vosa eda rogoca ena noda lesoni nikua. Ena tikina e 4 ki na tikina e 9, vaqo na kedra rogo: A sa kaya vei ira na veitacini ko Josefa, "Dou toro mada mai." A sa toro vua, a sa kaya ko koya, "Koi au ko Josefa na tacimudou, ko koya dou a volitaka ki Ijipita. Ia oqo mo dou kakua ni rarawa se veicudruvi vakai kemudou ni dou a volitaki au ki ke. Ni sa talai au na Kalou meu liutaki kemudou me ia na veivakabulai. Ni sa qai yabaki rua sa dausiga kina na vanua, a sa vo e lima na yabaki ena sega ni laulau se na tamusuki sila. A sa talai au na Kalou meu liutaki kemudou, meu maroroi ira na nomudou kawa kece ga na lewe ni vale, ka lewa ena vanua taucoko ko Ijipita. Dou kusa rawa ka lako cake vei tamaqu, ka kaya vua, 'Sa vosa vakaoqo o Josefa na luvemu, sa qisi au na Kalou meu turaga mai Ijipita taucoko, mo lako sobu mai vei au, kakua ni berabera.'" Sa vakaciri loloma dina na itukutuku i Josefa vei iratou na tuakana, ni se sega ni bau vakacacana na yalona na veika eratou a vakayacora. E cavuta vei iratou na veika eratou vakayacora ena loma ni 15 na yabaki sa oti. Ia, e tusanaka vakaukauwa sara o Josefa na cakacaka ni veivakarautaki ni Kalou ki na nona bula ena kena vakabulai na nodratou vuvale ena lauqa levu ni bula vakalotu, ena lauqa levu kei na nodratou kawa mai na dela ni vuravura ni nona veibuli na Kalou. Oqo e dua na bolebole levu ni bula vakalotu ena gauna oqo. Na noda rawa ni vakadeuca ka vakadewataka na veivakarautaki ni Kalou ki na noda bula ena loma ni noda vakacacani, beitaki vakailasu, vakasaurarataki se vakamavoataki. E rawa ni da vakamurimuria na vosa nei Josefa baleta na veivakarautaki ni Kalou ki na cakacaka ni veivakabulai, se da vakayagataka na veikaukauwa e tu vei keda me da sauma kina na veivakatotogani ni sa caka tiko vei keda. Na veisausami ni tovo ni bula ni gauna eda sa donumaka ka kacivi keda tiko kina na tabagone e Viti o Josefa ena bula ni veivosovosoti kei na veiciqomi vakavuvale. Kemuni na noqu itokani vakatabagone e Viti edaidai, na veisosomitaki kei na cakacaka ni veivakabulai taucoko ena loma ni noda vuvale kei na taucoko ni bula ena noda vanua lomani o Viti sa tu ena qeteqete ni ligada. Sa dusimaka rawa vei keda o Josefa ena macawa oqo na vinaka ni veisusu vakalotu mai vale kei na noda cakacakataka na ivakavuvuli vakaivolatabu ena loma ni veivanua eda lako curuma. Eda sega ni lakova duadua tiko na sala ni veivakarautaki kina. Veivakarautaki kina, veisosomi ni bula mai vale, ena loma ni lotu, vanua kei na matanitu. Na Kalou ko Jiova ka tiko voli ga kei Josefa sa mai tamata oti ena bula nei Jisu, ka sovaraka na Yalona, Yalo Tabu me tiko vata kei keda. Meda vakaukauwataka na noda bula malumalumu, tuberi keda kina ka cakava na ka kece ga e dina, dodonu ka savasava, ka vakarautaki keda ki na kena sotavi na noda veimataka kece ga. Ni yalodei na noqu itokani tabagone e Viti, ka maroroya na vakabauti Kalou o Jiova me maroroi tawamudu tiko ga na vanua oqo. Na veika sa cakava oti o koya vei ira na noda qase me dusimaki keda ka dau kaciva tiko ga mai na vakarautaki vinaka ni Kalou ena noda bula kei na kena qaravi tavi ena noda Viti lomani. Emeni. Na itinitini ni vunau. Na yabaki ni veivakalotutaki ni tabagone kei na vuli e sa kacivi keda tiko kina e tolu na itavi bibi meda yadrava ka maroroya, vakabibi ni gauna bolebole eda sa donumaka tiko e Viti edaidai. Na imatai, oya na bibi ni veisusu vinaka vakalotu mai vale ka vakayavutaki ena Vola Tabu, sa gadrevi vakalevu me sotavi kina na bolebole ni bula eda lako curuma tiko na itabagone. Na ikarua ni itavi bibi meda yadrava, oya na noda vakatulewa vinaka kei na noda biuta vakatikitiki na gagadre ni lomada kei na veika keda dau vinakata. Na ikatolu ni itavi bibi meda yadrava ka maroroya, oya na noda tovo ni rai ena veika eda dau lako curuma, ka okata me nona veivakarautaki ni Kalou ki na noda bula. This simply means that we must not allow ourselves, our circumstances or challenges we go through to defeat us, to leave God, to forget family, or do something unreasonable. Meda nanuma na bula nei Josefa ena bula dredre sara e lako curuma mai, ka sega ni rawai na nona bula ena itovo ca se vakavuli ca. Ena yaca ni Kalou na Tamada, Kalou na Luvena, kei na Kalou na Yalo Tabu. Emeni.